Alah, karajo awak ni dah, kan? Ari rancak bana, Bang. Lamo lah padok awak kini ko. Di rumah lalok ka lalok se karajo. Untuak cari karajo, awak cacek, tak ka dapek karajo dek awak dah. Awak cari cewek. Ha, iyo dak. Cari cewek namonyo ndak. Dapek lah hiburan saketek kan. Nah itu dah, sampai turun kawan den ka rumah tu kan. Ajak baja cewek kan. Itu ndak ubek. Ari lai rancak lo, antuak kan. Namuah sajo mungkin. Ka rumah kawan den ta lu mah. Tinggi juo pandakian kamari tu. Sasak angok den nyo. Alah, dak eh. Deh, ari angek pulo dalam mandaki. Sasak angok den nyo. Banyak jalan siko mah. Sampai rumah aja. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Malah urang ni ya. Salam. Ai, ku pajak, ku anjiang salah. Oi. Ai, ku ang ni mah. Ah, manga tu? Kok nak? Dak puaso ang dah. Ang yo. Lai, apo kaba tu? Mati. Pitbull dah juo kau. Ah, pitbull, pitbull manjilek awak, najis dang mah. Jan aja, aja lah, lah itam warna tu, urang Batak kan 25 juta bali ciek tu nah. Iko nak amuah 25 juta dang ka. Kadang iko nya 25 juta dang ka. Ah, jua lah kurang Australia ni nah, bara harago tu dah. Yang paliang, 2 ringgit tu lah, nah. 2 ringgit di Indonesia bara 2500 nah, kan jadi tu dah. Nah. Pe rokok duo batang ya nah. Aduh, apo, Bang? Nak ado acara ni lah. Acara ndak ado, tapi saku ndak ado, barisi tu mah ado acara lai. Nak itu dang. Ha. Den suntuak di rumah, yang. Ha, tu? Den yang pai den. Pai ka ma? Pai cari cewek lah. Apo caro, ha? Ha, sama cari pitih ni dang. Ma cari pitih? Wajak paja nete, maliang lah. Maliang awak? Cari lah maliang dama, oke, maliang pilik manih, oke. Punyo sia? Parak urang pitih banyak dang mah. Punyo sia? Ah, tantu awak punyo sia, yang pokok punyo awak lo. Den ndak koba kan? Den ndak nyo tangkok kan? Tak tahu lah dang. Kau nyo tangkok kan, ndak ado pitih dah. Pitih lah ndak ado lah, penjaro lah, reh, puaso urang karayo. Pitih ndak ado. Itu ang pikia nak jadi awak maliang juo dang. Tu main cewek nak. Ah, itu dang. Cari pitih, cari maliang dama lo. Rancak je. Ah, bang mah. Ni mau mah? Ateh tu ah. Ndak jauah rumah. Dah kek. Macam ni eh ko. Bara minik lah ateh lah? Dah paliang agak-agak 5 minik sampai dah. Jauah je ateh. Hai, yang kecek lah 5 minik sabanta kek ateh tu. Abang, yo pai, Pak. Tu neko pai kah? Tu ai lai, ngas steady-steady ang kecek pai kafe awak dang, ngas steady-steady gaya. Tapi pen dulu cewek. Cewek pi awak cari pitih lo. Oh iyo, cari pitih lo. Ai, ang ni model. Amak cari pitih lo. Pi maliang tadi. Maliang lo yo. Ang iyo bagarah aja ang mah. Iyo, iyo, iyo. Wah lah, gangkek lai. Lai dak wah lemak lai. Ko dah tangkok ah, ni kan lemak lai ah. Ai, icak-icak nak tahu eh lo. Ah. Tak dua nah. Ah, apalah. Lah. Itu lah. Jual baik. Jual baik jalan kaki Honda. Honda lah dua empat steady dia nengok. Kok kena hidup lo Honda. Dah yo, Bang. Lah hidup Honda dia lah. Ah, ndak tahu den dang. Lah hidup bensin Honda. Ndak. Ah, jalan kaki lo, Ayang. Ah, dah, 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 mari lu dah. Ah. Siku lah nah, ang yo marepi-repi yang nah. Serong ah. Tu ka ma lah, Kak? Jauah ateh ni lah, Kak. Pi manuruik rumah kawan yang tadi carito. Jauah ateh ni lah. Kalau ado paja di rumah indak dang ah. Ah, terus ateh ni lah. Ko. Ka. Oh, Ka. Apo? Eh. Ka. Apo kaba? Sangko den tadi ang ndak ado di rumah tu, den ari-ari ang. Ah, kaba tu? Eh, ndak ado carito lamo, saketek kami kisahkan ka ang, ah. Ah, tu. Lai buliah kami minjam pitih ka ang saketek, Ka? Dek lai nampak lo Honda ang agak barasiah dek kami kan. Kok pitih kini yo ndak ado. Ah, ndak salah Honda lo, Honda, Honda. Awak ka pai bacewek beko ang. Eh, awak ka pai lah. Awak dek pitih ndak ado, tapaso se Honda balap-lap lu ah. Anta dulu ado pitih baru jalan. Baa tu karajo? Ai. Karajo ndak ado tu, karajo kami ndak ado dah. Ah. Ado penghasilan saketek. Aduh. Aduh, di ateh ko banyak kali. Ambiak kuliah manih, Pak, banyak. Hei, itulah rencana kami tadi, dah. Iko ko parak den ateh. Ayo, apa? Serius. Beko nyo tangkok kami, tangkok bilang, ah. Den punyo siko ngan ado urang, ah, susah urang kuat siko lah. Wah. Kan lah yo, nah, ko nyo tangkok dengan rumah den. Pintu den tu rumah den, buka pintu, lah ndak kawa, ko. Ado urang maliang siko dah. Wah. Kan carito itu ya tadi, Dang. Iyo, lah. Namo hang? Lah, tak apa dah. Lah. Hai, tu masuak lah. Apo karang, mah? Ah, ambiak di rumah lu. Ah, dah. Tunggu siko lu. Ayolah. Kami tunggu ang sabanta. Sakejap, sakejap. Ado dapek buah cermai, Dang, ni makan. Cermai, ah. Buah cermai, nak tahu buah cermai? Oh. Lamak, Dang, ah. Ih, eh, eh. Dah. Salah Honda lah. Ndak dapek ambiak namo ko lah, Honda lah. Dang. Di ma ko letak kunci, awak nak tantu ma letak kunci, Dang. Iyo. Cak Honda ya. Ah, mereh, barek ikua mereh ya. Cak Honda. Iyo mah, barek ikua merek mah. Barek ka ikua baja Honda. Ado nyo lamo lah, mah. Ah, nak bacari kini kah? Ndak lah baranak lu pajo di dalam ni, ya. Mano lah cari kah? Balah. Ah, apo lah? Lamo bana mah. Lamo nah. Ambiak ciek tu. Sangko dah lah baranak dah dalam ni nah. Lah, pai lai. Eh, ko Honda rancak nampak den. Eh, balai. Lah, Honda rancak, pitih ndak ado. Bansek ayo. Ikuti. Mari, ya. Mari. Namo ladang lah. Ah, ko di ateh ko parak awak ang lah. Namo? Di ateh ko lah sado. Wah, ladang lah. Ah. Abih den ang daki daru mah. Eh, beko apa? Ado gado-gado nah. Kiro nyo damo lah, ado sini. Punyo sia? Punyo awak. Oh, lah punyo awak. Nah, ado aia teh doh. Ah, urang bulan puaso ko, ang tadi ndak ang kecen dah. Eh, iyo ya. Cak juo lah. Iyo, ladang lai. Ni ari lai. Urang lamo ndak ka parak. Dah litak bana raso naki eh. Ari angek, bulan puaso lo lai. Bisa nawih. Ikut lah ladang santa lu. Eh, angek ari deh. Ka ladang be ah. Lai ndak ado urang ka ladang lagi be. Soalnyo damo ado di teh be. Ado urang nampak ka parak be? Salah tigo urang nampak tadi. Tigo urang? Iyo. Beko nak mamaliang damo karajo urang tigo tu. Tak lah, caliak ka teh lu. Alah, ayo. Wak padi mancari lu be. Kau dah lah. Wah. Ko. Nan sagagah ko nan batingkek pondok mah. Eh, siyo lah. Ko ladang sia, ah? Ladang awak, sampai ka ateh ladang awak ngah. Iyo, rajin ladang eh, barasiah ladang ngah. Balai. Jadi kau dan si buah hati. Ai, ko lo kah? Kau lah punyo awak. Punyo awak. Ko nak biak bawa cewek ah. Ai, ko dah malah ado dalam bong ah. Oh, ado dalam bong ah. Hai, itu tinggal jua deh, Mak Lai. Dia buah mana yang makan ubiak dia ah. Hai, oh, iya. Orang. Buah caliak dah malah, kalau banyak dah malah. Malah. Ah. Mari, Ayat. Kurang banyak ah. Wah. Wah. Ayo, wah. Ah, turun lah. Lah. Dia nak pai lo, wak, ya, ah. Apa cewek, ah? Cewek, ah, lah. Kok ah gunung kaduang ambok tadi? Eh, sangko ko ndak lah, ko ndak masuak dalam karuang tadi. Iyo, yo. Siapo dia? Wah, dak ti dah, ko dak ti 200, ah, 200. 75 surang, Pak. Iyo dah. Lah. Mak lah dah. Nak ka parak urang lah liek. Mak cari ka parak urang liek. Wah, nyak tinggal. Iku lah. Tiga. Kalian lemek-lemek lah, Mister. Wah, nyak peti lah dak. Wah, nyak peti lah dak. Ikut dah. Urang bialah. Hah? Keluar. Oi, koi. Eh, liau, liau, terus mari. Oi. Oi. Jangan lari kalian, oi. Tembak, Mi. Oi, oi. Ampun, ampun. Sia nan maajak kalian kamari? Mi ajak rako deh, Pak. Baa kok nyo ajak kamari, ndak tantu kalian dari bawah tu sampai ka ateh tu parak den ah. Ndak tahu lah, Pak. Oh, ceknyo tadi, awak pai cewek nyo, Pak. Tapi dak ado deal nyo, ndak ado nyo ajak kamari, Pak. Paja ko lah maajak, Pak, ah. Yo, matu den lah cucuik lo. Indak. Pi ado nyo bawa di sarako lo tadi. Iyo kan, ah, nan maajak den tadi. Kini kanai den kan, kini ko nai berang den amak den. Tapi awak pi carito mancari dama. Iyo, masih rako. Alah, alah, jan badebat kalian baduo. Si Pur ko jaleh lah lamo ang di siko, ndak tantu ang parak den, parak urang dah. Ayo, Pak, awak lamo di rantau, Pak. Ndak tantu awak parak urang sado, tu awak rambah yo sado parak urang. Jadi keceknyo punyonyo dari baru ado sampai ateh, kan punyonyo. Ah, itu kecek si Raka tadi dah. Alah, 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 kalian niknyo nah. Hai, apak awak den. Ku dama, dama den, ndak dama inyo dah. Eh, ndeh. Itu bae lah, cek kami parak inyo tu kami cari dama, Pak. Ah, ndak tahu, Pak. Lah, irik paja ka TBC, capek, capek, lah. Ah, ampun, Pak. Ampun, Pak.